Dyma stori o'r enw Y Dathliad gan Eurgain Haf yn arbennig ar gyfer Cylchgrawn cip. Y Dathliad. Roedd yna ddau beth yr oedd Brychan yn ei gysau. Dydd Sul a siarad Cymraeg. O Brych, pam wyt ti'n gadael dy waith catref tan y funud ola bob dydd Sul? Och neidiodd ei fam cyn rhoi crys glân a oedd newydd ei smwddio iddo. Cer i newid I ddillad gora neu mi fydden ni'n hwyr i'r parti penblwydd? Mi fydd yn rhaid I ti ei orffen ar ôl I ni ddod yn ôl. Stompiodd Brychan I fyny i'r grisiau a'i wyneb fel taran. Rythrodd twts ar ei ôl a chael oedd hi i'r ci bach allu llithro drwy'r ddrws ystafell wely cyn I Brychan ei gau yn glep, mwyn gwneud yn siŵr fod pawb yn yr hen ffermdy yn gwybod nad oedd yn hapus. Isteddodd wrth ei ddesg ac edrych allan drwy'r ffenest, ar y ceiau yn ymestyn yn bell at y bryniau yn y cefndir. Be ydw i'n ei wneud yn fama twts bach, meddai, yng nghanol unlle ymhell o fy ffrindiau, fy ysgol, a... Taflodd gip hiraethus ar y llun wrth erchwyn ei wely, y ffotograff hapus hwnnw ohono gyda'i fam ei dad yn Disney y llynedd. Symudodd Brychan ei fam I fyw I Ogledd Cymru rhyw 6 mis yn ôl, wedi i'w rieni wahanu. Byddai Brychan yn mynd I aros gyda'i dad yn Nyfnaint yn Ne Lloegr mor aml a phosib. Ond yma yng Nghymru roedd ei gatref ef ei fam erbyn hyn, mewn ysgubor foethus ar dir fferm ei nain a'i daid. Doedd pethau heb fod yn hawdd I Brychan druan. Ei fod wedi hen arfer dod I aros efo nain a taid ac wrth ei fodd ar y fferm, roedd y amgylchiadau yn wahanol y tro hwn. Roedd wedi gorfod dechrau mewn ysgol newydd, trio gwneud ffrindiau newydd ac I gyroni'r cyfan, roedd bron pawb o'i gwmpas yn siarad Cymraeg. Roedd yn gallu siarad Cymraeg ers ei fod yn ddim o beth, ond heblaw am ei fam, doedd yna neb arall yn siarad yr iaith yn Nyfnaint. Weithiau, teimlo'n flin efo'i rieni am roi'r fath enw a Brychan arno, enw nad oedd neb yn gallu ei ddweud yn iawn. O leia, doedd yna neb yn cael trafferth gyda'i enw ers symud yma. Ond doedd o ddim eisiau siarad Cymraeg, doedd o ddim eisiau gwneud ffrindiau newydd ac ymuno efo'r tîm rygbi a phêl-droed lleol, ei fod yn wych mewn chwaraeon. Doedd o ddim eisiau bod yn aelod o'r urdd a mynd I glybiau ar ôl ysgol, ac yn ddiweddar, roedd o wedi penderfynu protestio drwy wrthod siarad Cymraeg yn yr ysgol. Roedd ei fam wedi cael ei galw I weld Mr James, y prifathro ynghylch y peth wythnos ddiwethaf. So what? See if I care, meddyliodd Brychan. Edrychodd ar ei lyfr gwaith catref oedd yn agored ar ei ddesg. Eleni, mae Urdd Gobaith Cymru yn dathlu ei gamlwyddiant. Beth wyddoch chi am hanes yr urdd? Och neidiodd. Doedd ganddo ddim syniad ble I ddechrau. Nac amser, gan I bod mynd draw I gatref Hafan 10 y prynawn yma I ddathlu camlwyddiant arall, roedd ei hen daid Hugh yn 100 oed. Cymeriad a hanner oedd hen daid Hugh. Roedd mor sionc a gwiwer a'i feddwl mor fain ac erioed. Roedd y ddau yn ffrindiau pennaf, a phan gyrhaeddodd y gatref, gwenodd Brychan wrth ei weld yn troelli gerddoriaeth Dafydd Iwan yng nghanol y llawr ac yn canu yma o hyd ar dop ei lais. Brychan, ti di ddawnsio, meddai hen daid Hugh, gan chwiffio I freichiau fel melyn wynt cyn simsanu ar ei draed. Brysiodd yr yfalwraig ato. Dyna chi, peidiwch ag orwyneud hi, Mr Evans, 100 oed neu beidio, chwarddodd hitha. Beth am I ni dorri'r cacen rwan fod eich teulu wedi cyrraedd? Ond doedd Brychan ddim yn teimlo fel dathlu a siarad Cymraeg efo pawb. Felly aeth i'r gornel I bwdi. Wedi i'r gweddill fynd at y bwrdd parti I hel ei boliau,
am neidiodd hen daid Hugh arno i ddod ato. Hei, beth sy'n bod arna ti fachgen? Nid bob dydd mae rhywun yn dathlu ei 5 blwydd yn gant oed wyddos di? Fel yr urdd, meddai Brychan. A dechrau gliro am ei broblem gyda'i waith gatref. Gwenodd hen daid Hugh a dechrau adrodd straeon am ei atgofion o fod yn aelod o'r urdd a'r hwyl a gaffodd yn mynd i aros yn y gwersyllwydd ac yn ymuno mewn clybiau. Paid i a phwyni, mae gen i rhywbeth naeth dy helpu di, meddai hen daid Hugh gan wincio arno. Ond cyn hynny, rydw i am dy weld yn bwyta llond dy fol, a sut a darn arall o gacen 5 blwydd i mi wneud i, mae blas mwy arni. Roedd Brychan mewn tipyn gwell hwyliau pan ddychwelodd gatref i'r fferm. Ond roedd y gwaith cartref yn dal yn stwmp ar ei stymog, ei fod wedi dysgu llawer am hanes yr urdd gan ei hen daid. Yr eiliad honno, daeth ei daid drwy'r ddrws ei ystafell wely, allan o wynt, ac yn cario hen ges lledr bler. Roedd hen daid Hugh yn mynnu dy fod di yn cael hwn yn anreg, esboniodd. Does gen i ddim syniad beth sydd ynddo, ond mae'n pwyso tynnell. Agorodd Brychan y ces yn ofalus, gan daflu cwmwl o lwch i bob cyfeiriad. Y tu mewn, roedd pentwr o hen gylchgronau wedi melynu. Ar dop y pentwr, roedd llythyr wedi ei gyfeirio ato. Anwyl Brychan, dyma gopïa o Cylchgrawn Cymru'r plant. Roeddwn i wrth fy modd yn ei darllen pan roeddwn i'n blentyn. Yn y cylchgrawn yma 1922, yr un flwyddyn ac y geffais i fy ngeni, fe wnaeth dyn pwysig o'r enw Sir Ifan ab Owen Edwards alw ar plant Cymru i ymuno â mudiad newydd, sef Urdd Gobaith Cymru Fach. Dyma ddechrau newydd yn hanes iaith a diwylliant Cymru. Bwriad Sir Ifan oedd creu mudiad i amddiffyn y Gymraeg. Roedd Sir Ifan yn poeni am ddyfodol yr iaith am fod cymaint o blant yn chwarae yn Saesneg ac yn anghofio mai Cymru oeddent. Ei fwriad drwy greu Urdd Gobaith Cymru oedd amddiffyn y Gymraeg a rhoi cyfle i blant fwynhau eu hunan wrth ddefnyddio'r iaith. Rydw i am i ti gael y cylchgronau yma eu cadw yn saff. O law i law y mae pasio'r Gymraeg, ac mae dyfodol yr iaith yn dy ddwylo di a phlant dy oedran di. Wneud i addo i mi, Brychan bach, gwneud i'n siŵr y bydd yr iaith Gymraeg fel yr urdd yma ymhen 100 mlynedd arall. Dyna fyddai'r anreg 5 blwydd berffaith i mi. Ymlaen, hen daid Hugh. Tynnodd Brychan gopi o Gymru'r plant allan o'r gist a chodyn araf ar ei draed. Dechreuodd gerdded am y grisiau a cylchgrawn yn ei law. Ble ti'n mynd, Brych? Holodd ei fam. I wneud fy ngwaith catref, atebodd gan Weni, a theimlo llythyr ei hen daid Hugh yn saff yn ei boced, a'r iaith Gymraeg yn llenwi ei galon. Y diwedd.